Lalhai pahnina bung 14. Amazia inlal thu. Israel lal Joahaz naupa Joas kum 2 an lal kum chun, lal Joas naupa Amazia an lal ṭan a. An lal ṭan tir chun kum 25 mi a na. Jerusalema kum 29 an lal a. A nu hming chu Jehoadin, Jerusalem mi a nih. Chun Lalpa mithmua thil fel tak a thaw hlak a. A pu David ruok chu a tluk nawh. A pa Joas thil thaw ang po chu a thaw ve hlak a. Amiruokchu bawlhmunhai ruok chu sukbo a ni chuong nawh. Bawlhmunahai chun mihai chu an lan thawiin rimtui an la raw zing hlak a. Chun a ram chu a hang indin nghet phing le hieng hi a hung na. A mihai, a pa lal thattuhai kha a that ve thung a. Amiruokchu chuong tuol thattuhai nauhai ruok chu a that naw a. Mosie dan bua, nauhai leiin pahai sukhlum ding a ni naw a, pahai leiin nauhai sukhlum ding a ni bawk naw a. Mi tin chu mani suol leiin an thi ding a nih, tia Lalpa thupek dan ziek ang khan. Edom mihai chu Machi ruoma 10,000 a that a. Sela khuo chu a thaw a, a lak a. A hming dingin Joktheel an buk a, tu chen hin an la ti a nih. Chuongchun Amazia chun Israel lal Jehu naupa Jehoahaz nau Jehoas kuoma chun, Thaw ta u, hmaisana lo inen ei ti khai, tiin mi a tir a. Chun Israel lal Jehoas chun Juda lal Amazia kuoma, Lebanon tlang hlingin Lebanon tlang sidar thing kuoma i naunu kha ka naupa nuhmeia inneitir ta khai, tiin an chah a. Chun Lebanon tlang ramsa a hung a, hling chu a hung chil thluk der el ta a. Nang hin Edom mihai chu i hne ngei lu a, i lungril a hung chapo ta a ni hi. I chapona kha intawmpui ṭawk ṭawk el rawh. Nang hi Juda ram puma sietna, i ta dinga thil ṭha naw ding iengdingin am i chawk suok am a ni le, tiin mi a tir a. Nisienlakhawm Amazia chun a lo ngai nuom naw a. Chuongchun Israel lal Jehoas chu a hang fe a. Juda lal Amazia le chun Juda ram Beth-semes khuoa chun hmaisana an inen ta ngei a. Chun Juda chu Israelhai hmaa chun a lo tlawm ta a. Mi tin chu mani in tieng an fe ta seng a. Chun Israel lal Jehoas chun Juda lal Ahazia naupa Jehoas nau Amazia chun Beth-semesa chun a man a. Jerusalem khuoa a fe a. Jerusalem kul chu Ephraim kul kawtkhara inthoka kul kil kawtkhar chenin tawng 400 zet a sukchim a. Chun Lalpa ina mi le lal ina ro sie khawmnaa mi rangkachak le tangka le bur le belhai a um taphawt chu a lak a, hrena intang dinghai le. Chun Samaria khuo tieng chun a fe nawk ta a. Chuongchun Jehoas thilthaw chanchin danghai, a thilthaw theiziehai, Juda lal Amazia a thaw thu dam chu Israel lalhai inlal lai thu lekhabua chun a chuong a ni naw am a nih. Chun Jehoas chu a pi le puhai kuoma a in a, Samaria khuoa Israel lalhai lai a phum a. Chun a naupa Jeroboam chu ama aiawin an lal ta a. Chun Juda lal Joas naupa Amazia chu Israelhai lal Jehoahaz naupa Jehoas thi hnungin kum 15 a la dam a. Chuongchun Amazia chanchin danghai chu Juda lalhai lekhabua a chuong a ni naw am a nih. Chun Jerusalem khuoa ama chu an phir ruk a. Chuongchun Lakis khuoa a tlan a. Nisienlakhawm Lakis khuoa chun mi an inhnawttir a. Chutaka chun an that ta a. Chun a ruong chu sakawrin an fepui a, pi le puhai lai David khawpui Jerusalema chun an phum ta a. Chun Juda mi po pohaiin kum 16 mi Azaria chu an ṭhuoi a, a pa Amazia aiah lalin an siem ta a. Ama chun Elath khuo chu a siem ṭha nawk a, Juda ramah an bel nawk a. Chu hnunga chun lal chu a pi le puhai kuomah a in ta a. Jeroboamin lal thu. Juda lal Joas naupa Amazia chu kum 15 an lal kum chun, Israel lal Joas naupa Jeroboam chu Samari khuoa an lal ṭan a, kum 41 an lal a. Chun Lalpa mithmuah thil ṭha naw tak a thaw hlak a. Israelhai thil insuksuoltira a thaw Nebat naupa Jeroboam suolnahai po po chu maksan hrim hrim a nei naw a. Lalpa Israelhai Pathien a siehlaw Gath-hepher mi Amitai naupa zawlnei Jona hmanga a thuhril ang khan, Hamath lutnaa inthoka thlaler tuipui chenin Israel ramah a bel nawk a. Lalpan Israelhai rinumzie chu a nasa em em a nih ti a hriet si a. Khuokhir le khir nawhai khawm an um chuong si naw a. Israelhai ṭhangpuitu ding tukhawm an um bawk nawh. Lalpan Israelhai hming hi van khup hnuoia hin a sukchimit der ding a nih ti chu a lo hril naw hrim a. Joas naupa Jeroboam hmangin a sandam ta lem a nih. Chuongchun Jeroboam chanchin danghai, a thilthaw po pohai, a thilthawtheizie dam, a ral do thu dam, kha hmaa Juda ram chan ni hlak, Damaska le Hamath khuo, Israelhai ta dinga a hung lak pek nawk thuhai chu Israelhai lalhai lekhabuah a chuong an naw am a nih. Chun Jeroboam chu a pi le pu Israel lalhai kuoma chun a in ve a. Chuongchun a naupa Zekaria chu ama aiawin an lal ta a.